in tia kalethuh jou ding hoi ahi tapon, hijongle Pathen in nabonchauva nathilpha bolnauva Pathen in phatthei naboh soh kei hen ti chu kipa thu chomcha kahin sei ahi. Khat a mi vangse kahi lou. Koi deilou, koi ilou kahi ding hin, vangsetna toh hinkho kabang tha lhon. Tuni chan geiya hi anat jong hi mi hao ho nat ahi in. Mi vaicha, keiho insung natna ding vang akilom pon. Hijongle, kachan diuva lom ding hijongle, Pathen in kachung uva lhung dinga asel chu ahitan. Deitah le sum, khomtho tah in einei lhon in, kaneo a pat in, kanu le kapa, kasugenthei lheh jengin, ana um tapon, Pathen, kachunnu pap kapoh hihen lang, ahilou va, nanga lunghanna katoh khah u, ahijongle, Pathen kei chunga alhun hi, achaina hin hisah tan, chate tute chunga meiphul a da tauvo Pathen. Kahinkho kum 70, kum 80 vet, kum 50, 54 vet in kakichai tauve, atin. Aban hin khulanga che thu kahin sim, kasim masat kasim kha. Kahin sim kit tan, hiti a che kon, khulanga che kon a le kahin sim chai ma le kahin. Tahsa damlona jeh in dam ding ngaichan. Hun jangam le kanao Paolenmang toh, tute Doulen le Avom in na kaga lhung uvin, amahon jong kipah tah in eina lem uvin, Pathen thangvah in um hen. Chule nisim 10 ni 20 Monday nin hospital lah kache uvin, doctor hon eive uvin, aban ban in kahung kive in, achaina nisim ni 3, 20 Monday nin last treatment eibol uvin, chemo kap din. Ipi lam kichung nai poi. Chule, lam la kabol tam nai poi. KBC ni, kapa jam hin. Kanao jam hin, kalha hi. Lam jam kin la. Nam leng si ta. Cho ba kang den nang mang se kilou ni. O Hepa, na van choi le ka chunnu iti hen tia, apha lhin lou laiya na che jing ham. Tahsa le lhagao vin ka hin ngai thei na lom ui. Insung hi athom hao ta e Hepa. Chung Pathen pabeite pa nahi jeh in, pabeite insung ding ka hung tauve. Ka pa deidan hinkho ho ka man theina ding uvin, insung hi nei hung vil jing un Pakai. O Hepa, nopni dani alhun te na hung lang jing, lunglaiya milni himhim na um thei poi. Chung Pathen angsunga nomin kicholdo mai tu, leiset hi kikhenna mun ana hi. Chung Pathen pabeite pa nahi jeh in, pabeite insung ding ka hung tauve. Ka pa deidan hinkho ho ka man theina ding uvin, insung hi nei hung vil jing un Pakai. O Hepa, na dam sunga thilpha nei bolpeh ho hi, ka dam sung niuvin sei chim pouvinge. Thupha nei hilna ho jong athah in aging jinge. Ka chunnu hin kasah pouving kate. Chung Pathen pabeite pa nahi jeh in, pabeite insung ding ka hung tauve. Ka pa deidan hinkho ho ka man theina ding uvin, insung hi nei hung vil jing un Pakai.